A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic oc, yiem norm-norm jiu-baang, dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Se laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx bangc dienx taaih ceix mbuo nyei sienx fim orqc, maaih qangx duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Doix jienv leiz-baaix hmz orqc, yie Jiem En aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo aengx borqv jienv mangc taux Gong-Zoh sou orqc. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux ndau wuov Bitc^sin^laa caux Aa^kui^laa, ninh mbuo i hmuangv hnangv haaix nor zorc Aa^bo^lo nyei maengc, liuz aeqv, ceix ninh nyei maengc weic fu-sux Tin-Hungh orqc. Liuz naaiv ih hnoi mbuo aengx borqv jienv yiem ninh mbuo ceix daaih mbuo mangc taux Aa^bo^lo nyei maengc. Ninh mbuo, ninh duqv hoqc hiuv yaac jorm a'hneiv bun mienh ceix zorc ninh nyei maengc. Tin-Hungh hnangv haaix nor longc ninh nyei ziangh maengc orqc. Mbuo oix lomh nzoih mangc yiem ndau wuov Gong-Zoh sou 18 zaang yiem ndau wuov 27 orqc. Mbuo doqc yiem 27 mingh taux 28. Gong-Zoh sou 18 zaang yiem 27 taux 28 gorngv, Aa^bo^lo oix jiex taux Aa^kaa^yaa Saengv, E^fe^so nyei jiu-baang mienh tengx jienv yaac fiev fienx mbuox Aa^kaa^yaa Saengv nyei sienx Yesu nyei mienh zipv ninh. Aa^bo^lo mingh taux wuov, ninh tengx kaux Tin-Hungh nyei en sienx liuz wuov deix mienh camv, weic zuqc ninh dorng zuangx nzaeng hingh Yiutai Mienh. Ninh longc Ging-Sou bun cing Yesu se dongh Giduc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh za'gengh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh, bun yie mbuo maaih qangx duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, yaac maaih qangx duqv caux jienv jorm hnyouv yiem dienx taaih naaiv laanh orn laanh nyei hnyouv, yaac bun yie mbuo maaih qangx za'gengh duqv hoqc Ging-Sou nyei waac. Maiv gunv maiv qangx duqv yiem kauv hoqc yiem Ging-Sou horqc dorngh, mv baac yie mbuo haih kauv hoqc Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih, yaac maaih mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou dongh faan ziangx, haih doqc yiem mbuo nyei biauv, yiem jiu-baang, yiem mbuo nyei laangz, fai yiem mbuo nyei deic-bung, yiem mbuo nyei mungv, haih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, haaix dauh ziepc zuoqv nyei longc ziangh hoc oix hlo faaux yiem sienx fim, oix doqc Ging-Sou, oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, Ziouv ganh zungv oix ceix fuqv. Ziouv ganh oix ceix fuqv ninh mbuo nyei ziangh maengc ei meih laengz nyei ngaengc waac. Ih hnoi yie mbuo fih hnangv nyei oix hoqc hiuv, yaac oix mengh baeqc Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux yie mbuo nyei ziangh maengc. Tov Ziouv ganh tengx yie mbuo oc, haih mengh baeqc dongh Ziouv oix njaaux yie mbuo nyei jauv, dongh yie mbuo doqc liuz nyei Ging-Sou. Ging-Sou gorngv yiemc yiemc Ging-Sou se Ziouv daanh longc mienh fiev daaih weic njaaux yie mbuo, zorc yie mbuo, bun yie mbuo maaih lamh hnamv. Weic naaiv Ziouv aac, korv-lienh yie mbuo, koi yie mbuo nyei hnyouv haih mengh baeqc Ziouv oix njaaux nyei dorngx, liuz bun yie mbuo maaih hnyouv qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Laengz zingh meih, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh orqc. Ih hnoi aengx nzuonx daaih, jiex daaih mbuo duqv gorngv taux Bitc^sin^laa caux Aa^ki^laa mbuo i hmuangv hnangv haaix nor ceix Aa^bo^lo nyei maengc. Ninh mbuo za'gengh maaih za'eix ceix naaiv dauh nyei maengc, cingx daaih bun Aa^bo^lo haih maaih buonc aengx maaih hnyouv qaqv zoux Ziouv nyei gong. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic zuqc Bitc^sin^laa caux Aa^ki^laa maaih nyei za'eix tengx ninh, bun ninh haih souv jiez sin daaih aengx borqv jienv zoux Ziouv nyei gong, mv bun ninh dangx hnyouv, maiv bun ninh ndortv hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh bun Bitc^sin^laa caux Aa^ki^laa maaih cong-mengh tengx ninh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh longc jienv haic nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo haih maaih za'eix ceix mienh, maiv bun mienh ndortv hnyouv, dongh ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, dongh ninh mbuo jorm hnyouv caux Tin-Hungh nyei gong. Liuz mbuo maaih buonc tengx dengv yietc ceix ninh mbuo, maaih za'eix hnangv nor gorngv waac, liuz bun ninh mbuo aengx maaih hnyouv qaqv, aengx borqv jienv zoux Ziouv nyei gong jangv jienv mingh. Mv baac maaih ziex nzunc zeiz nyei fai, dongh mbuo maaih hnyouv oix tengx yaac oix ceix mienh, mv baac mbuo maiv maaih za'eix gorngv waac, fai mbuo maiv maaih za'eix, fai mbuo maiv haih longc za'eix fai, fai mbuo maiv longc za'eix dongh haih tengx duqv ninh mbuo, liuz zoux bun wuov laanh mienh dongh hnamv Tin-Hungh, jorm hnyouv oix zoux Ziouv nyei gong, daaux nzuonx hnangv nor ndortv hnyouv, hnyouv mun, dangx hnyouv, liuz guangc Ziouv nyei gong. Weic naaiv mbuo ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh, mbuo oix mangc gaax Apollo nyei maengc, dongh ninh duqv hoqc hiuv, dongh ninh duqv Britc^si^laa caux Aakwilaa i hmuangv ceix ninh nyei ziangh maengc liuz, ninh hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh, ninh nyei maengc hnangv haaix nor goiv yienc, ninh bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac se hnangv haaix. Yiem ninh dongh ninh maiv hiuv nzoih nyei dorngx, ninh duqv hoqc hiuv, ninh koi hnyouv liuz, ninh hoqc hiuv nzoih liuz, Tin-Hungh hnangv haaix nor longc ninh nyei ziangh maengc. Weic naaiv mbuo oix lomh nzoih mangc, mbuo mangc gaax, dongh ziepc zuoqv nyei hnamv Tin-Hungh nyei mienh koi hnyouv bun Tin-Hungh tengx, zatv ganh njiec hoqc hiuv bun mienh maaih buonc zorc ninh nyei ziangh maengc liuz, ninh nyei maengc hnangv haaix nor zoux Ziouv nyei gong, hnangv haaix nor nqoi hiaangx, hnangv haaix nor benx fin-saeng, hnangv haaix nor zoux Tin-Hungh nyei gong yiem jiu-baang. Ih hnoi mbuo lomh nzoih mangc taux Apollo nyei maengc. Weic naaiv da'yietv mbuo mangc taux ninh yiem Ko^lin^to nyei ziangh hoc. Ninh yiem Ko^lin^to nyei ziangh hoc caux E^fe^so nyei ziangh hoc naaic, ninh za'gengh maaih hnyouv oix tengx mienh. Weic haaix diuc? Yiem Ging-Sou a'jang mbuo doqc liuz, yiem Gong-Zoh 18 zaang, Apollo oix mingh taux Aa^kaa^yaa Saengv. Ninh yiem E^fe^so oix mingh taux Aa^kaa^yaa Saengv, oix mingh Ko^lin^to jiu-baang, liuz zuangx E^fe^so nyei jiu-baang mienh tengx jienv ninh, yaac fiev fienx gan jienv ninh mingh, mbuox Aa^kaa^yaa Saengv nyei mienh, nyei sienx Yesu nyei mienh fai jiu-baang, zipv ninh, weic zuqc ninh maaih hnyouv oix tengx sienx Yesu nyei mienh, fai maaih hnyouv oix ceix ganh dauh nyei ziangh maengc, weic zuqc ninh ganh duqv ganh, ninh ganh nyei ziangh maengc duqv mienh ceix ninh daaih. Jiex daaih Britc^si^laa, Aakwilaa maaih buonc maaih qangx ceix ninh ziangh maengc. Ninh duqv hoqc hiuv, ninh duqv mienh ceix ninh liuz, ninh buatc longc jienv haic nyei ceix mienh nyei za'eix fai ceix mienh nyei jauv, tengx mienh naaic longc jienv haic, bun ninh benx haaix jangx maaih jaax-zinh haic bun taux ninh. Weic naaiv ninh cingx daaih maaih hnyouv yiem E^fe^so oix mingh taux Ko^lin^to, oix mingh taux dongh jiu-baang mienh muoz, oix ceix mienh nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, yiem Apollo yiem 27 yiemc, Gong-Zoh 18 27 yiemc cingx daaih gorngv Apollo oix jiex taux Aa^kaa^yaa Saengv. Liuz mingh naaic weic haaix nyungc? Mingh taux wuov, ninh tengx kaux Tin-Hungh nyei en sienx liuz wuov deix mienh camv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh mingh taux wuov, ninh nyei mouz deic mingh wuov Aa^kaa^yaa Saengv. Mingh naaic se weic oix tengx mienh. Mingh naaic se oix ceix ganh dauh nyei ziangh maengc. Ninh mingh naaic se oix ceix jiu-baang, oix ceix mienh nyei lingh wuonh hlo faaux, henv faaux yiem Tin-Hungh nyei jauv. Weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv naaic longc jienv haic bun taux ninh. Weic zuqc jiex daaih ninh yiem E^fe^so, yiem Ko^lin naaiv, ninh duqv Tin-Hungh korv-lienh ninh, bun Britc^si^laa caux Aakwilaa tengx korv-lienh zorc ninh, ceix ninh. Weic zuqc naaic deix i dauh za'gengh hnamv haic ninh, maiv bun ninh baaic hmien, maiv bun ninh zuqc nyaiv yiem zuangx mienh wuic dorngh mbu'ndongx. Maiv gunv ninh njaaux maiv dunh yunh, ninh hiuv maiv toux, hiuv maiv nzoih Tin-Hungh nyei jauv, mv baac ninh jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh. Mv baac Britc^si^laa, Aakwilaa maaih za'eix za'gengh hnamv ninh, ninh haic, zorqv ninh daaih tengx jienv suonc hnyouv nyei njaaux ninh, dorh ninh. Liuz ih zanc ninh hiuv duqv nzengc, hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei jauv, hiuv duqv nzoih dongh ninh maiv hiuv nyei dorngx. Liuz ninh jorm hnyouv haic, buatc longc jienv haic taux naaiv nyungc za'eix hnangv haaix nor mingh ceix ganh dauh nyei ziangh maengc. Weic naaiv ninh jorm hnyouv oix mingh taux Aa^kaa^yaa Saengv, oix mingh taux Ko^lin^to jiu-baang, oix mingh taux dongh ninh mbuo qiemx zuqc ceix mienh, mienh qiemx zuqc ceix nyei dorngx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih nyei hnyouv ni, meih maaih hnyouv oix ceix ganh dauh nyei ziangh maengc fai? Se gorngv meih duqv haaix nyungc Tin-Hungh nyei en yiem meih nyei ziangh maengc, Tin-Hungh korv-lienh meih, meih duqv hoqc hiuv daaih, Tin-Hungh bun meih duqv sienx kaux Yesu fai meih duqv kauv hoqc taux nyei dorngx liuz, meih haih duqv zipv daaih yiem meih nyei ziangh maengc, meih oix tengx ganh dauh nyei fai? Fai meih oix siou jienv yiem meih ganh nyei ziangh maengc? Meih maiv oix cuotv mingh tengx mienh, fai oix siou taux longc weic ganh hnangv fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv benx yietc norm fangx zeiv longx haic nyei, dongh mbuo duqv ceix yiem haaix nyungc bung ndau, fai dongh mbuo duqv hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv taux haaix, mbuo oix zuqc taan bun ganh dauh, oix zuqc maaih hnyouv tengx ganh dauh. Apollo nyei maengc, ninh maaih hnyouv oix tengx ganh dauh, ninh cingx daaih maiv yiem dingc ninh cuotv jauv. Liuz jiu-baang yaac buatc ninh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh. E^fe^so zuangx jiu-baang yaac tengx jienv ninh maaih buonc fiev zeiv fienx bun ninh gan jienv ninh mingh, bun hiuv duqv gorngv ninh se yiem jiu-baang daaih nyei mienh. Ninh hnamv Tin-Hungh, ninh njaaux nyei waac, ninh zunh nyei kuv fienx, ninh oix tengx mienh nyei naaiv se yiem Tin-Hungh daaih, se yiem zuangx jiu-baang duqv buatc zeiz nyei. O hnamv Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh ganh oix tengx jienv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo zoux nyei gong, mbuo jorm hnyouv zoux nyei jauv, mbuo zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo za'gengh maaih hnyouv hnamv mienh, maaih hnyouv za'gengh oix ceix ganh dauh nyei ziangh maengc. Naaiv se Apollo nyei hnyouv, dongh ninh duqv Bri^si^laa caux Akuilaa ceix ninh daaih. Da'nyeic norm dorngx mbuo buatc, yiem Ging-Sou ninh gorngv, 28 wuov yiemc, yiem 18 zaang 28 wuov yiemc, weic zuqc ninh dorng zuangx nzaeng hingh Yiutai Mienh. Ninh longc Ging-Sou bun cing Yesu se dongh Giduc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiex daaih mbuo hiuv duqv gorngv Apollo maiv hiuv duqv taux Ziouv Yesu, maiv bieqc hnyouv taux Yesu se dongh Giduc, oix zuqc goiv hnyouv sienx kaux Yesu. Mv baac ih zanc ninh hiuv duqv dingc, hiuv duqv taux Ging-Sou gorngv, weic zuqc ninh dorng zuangx haaix nor, nzaeng hingh Yiutai Mienh. Nzaeng hingh naaiv norm eix leiz maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz luonx leiz, eix leiz porv mengh bun mienh hiuv gorngv, ih zanc dongh Tin-Hungh fiev jienv Ging-Sou loz-hnoi ninh mbuo hiuv jienv gorngv taux Me^si^yaa Njoux Ziouv oix cuotv seix. Naaiv se dongh Yesu aqv, bun Yiutai Mienh bieqc hnyouv hnangv ninh ih zanc bieqc hnyouv nor. Weic zuqc jiex daaih wuov ndaangc ninh mv gaengh bieqc hnyouv taux Yesu se dongh Giduc, mv baac ninh muangx Bri^si^laa, Akuilaa tengx ninh hiuv duqv nzoih liuz, ih zanc ninh sienx liuz, bieqc hnyouv liuz, ninh mingh taux Ko^lin^to, Aa^kaa^yaa Saengv, tengx mienh, tengx Yiutai Mienh fih hnangv nyei bun ninh mbuo hiuv duqv dingc taux Yesu se dongh Giduc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv ninh maiv daan hiuv dingc taux sienx fim nyei gorn-ndoqv, ninh yaac longc Ging-Sou gorngv mengh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, Lugaa duqv fiev muonc haic, duqv gorngv mengh haic naaiv. Apollo mv zeiz la'guaih gorngv waac. Apollo mv zeiz longc cong-mengh fai ninh nyei wuonh zaang, fai longc ninh nyei banh zeic, weic zuqc ninh nyei ziangh maengc ninh cuotv seix daaih ninh se benx gorngv waac mbiaangc nyei mienh. Ging-Sou gorngv ninh benx yietc dauh gorngv waac mbiaangc zeiz haac, maaih wuonh zaang. Mv baac ninh longc Ging-Sou. Ging-Sou gorngv ninh longc Ging-Sou bun cing Yesu se dongh Giduc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo zunh nyei doz, mbuo porv mengh nyei jauv, mbuo dorh mienh sienx Yesu nyei jauv, oix zuqc dengv jienv Ging-Sou, oix zuqc nuqv jienv Ging-Sou, fai oix zuqc longc Ging-Sou benx gorn-ndoqv, oix zuqc taan Ging-Sou nyei kuv fienx, oix zuqc gorngv mengh yiem Ging-Sou cuotv daaih, mv zeiz yiem baamh gen nyei cong-mengh, mv zeiz yiem wuonh zaang, baamh gen nyei wuonh zaang fai cong-mengh dongh mbuo kauv hoqc nyei jauv. Naaic maaih lamh longc nyei, mv baac naaic deix yietc zungv oix zuqc doix Ging-Sou nyei waac, oix zuqc ei jienv Ging-Sou porv mengh, oix zuqc nuqv jienv bun mbuo hiuv duqv buatc, hiuv duqv toux gorngv Ging-Sou gorngv taux se hnangv haaix. Ih zanc mbuo buatc Apollo nyei ziangh maengc, ninh longc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv. Ninh mingh zunh kuv fienx, mingh zunh doz, ninh longc Ging-Sou bun cing Yesu se dongh Giduc. Ninh njaaux nyei jauv, ninh zunh nyei doz, nyungc-nyungc yiem Ging-Sou cuotv daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih camv nzunc fai maaih camv dauh fin-saeng, dongh zunh doz, maiv doqc Ging-Sou, maiv longc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv. Maaih camv dauh gorngv waac longx nyei, njaaux duqv longx nyei, mv baac mv koi Ging-Sou, maiv longc Ging-Sou, maiv nuqv jienv Ging-Sou njaaux, maiv dorh jienv Ging-Sou porv mengh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi mbuo oix zuqc nzuonx daaih yiem Ging-Sou nyei waac. Mbuo oix zuqc nzuonx daaih zorqv Ging-Sou zoux gorn-ndoqv. Aa^bo^lo maiv gunv ninh maaih wuonh zaang nyei mienh, ninh gorngv waac mbiaangc, ninh hiuv duqv toux Ging-Sou, ninh hiuv duqv loz-hnoi Yiutai Mienh nyei leiz. Ninh se yietc dauh Yiutai Mienh. Ninh se maaih banh zeic, maaih cong-mengh. Ninh maaih nyungc zeiv, ninh ganh duqv seix jiex, ninh duqv hoqc hiuv. Ninh buangh nyei jauv camv haic. Mv baac ninh njaaux nyei, ninh gorngv nyei, ninh longc Ging-Sou. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo zunh doz, ih hnoi mbuo njaaux mienh, mbuo longc Ging-Sou njaaux fai? Fai meih njaaux cong-mengh, njaaux dongh meih kauv hoqc nyei jauv, fai njaaux wuonh zaang nyei jauv, baamh gen nyei cong-mengh? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiu-baang qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac. Giduc mienh, sienx Yesu nyei mienh qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac hnangv haih bun mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Ging-Sou nyei waac hnangv bun mbuo haih maaih yietc liuz nyei ziangh maengc. Ging-Sou nyei waac hnangv haih bun mbuo hiuv duqv dingc taux Yesu se dongh Giduc. Ging-Sou hnangv dongh bun mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx sienx Yesu. Ging-Sou ganh hnangv haih bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh se zuiz-mienh qiemx zuqc Ziouv Yesu. Mbuo baamh mienh maiv haih maaih wuonh zaang haih tengx duqv mbuo ganh, cingx daaih oix zuqc kaux Yesu. Naaiv se Ging-Sou nyei waac hnangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Aa^bo^lo ih zanc ninh hiuv duqv dingc Yesu se dongh Giduc. Yesu se dongh Me^si^yaa, dongh ninh mbuo zuov jienv oix duqv buangh. Yiutai Mienh zuov Me^si^yaa, dongh Tin-Hungh nyei douc waac mienh nuqv jienv gorngv. Yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, ninh mbuo mingh mangc mingh wuov ndaangc, zuov Me^si^yaa cuotv seix liuz njoux ninh mbuo lungh ndiev mienh. Yiem ih jaax hnoi mbuo baamh mienh, ih zanc nyei ziangh hoc, mbuo mangc nzuonx nqa'haav, jiex daaih Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Mbuo mangc nzuonx nqa'haav jiex daaih nyei jauv, dongh Yesu daic yiem ziepc nzaangc yiem 2000 hnyangx nyei ziangh hoc, liuz longc sienx fim sienx dongh Yesu zoux daaih weic mbuo, weic naaiv mbuo duqv njoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Aa^bo^lo nyei ziangh maengc, ninh a'hneiv bun Bri^si^laa caux Aa^ku^laa ceix ninh nyei maengc. Ih zanc ninh longc Ging-Sou longx, longc duqv toux hnangv Ging-Sou gorngv mengh, mv zeiz gorngv daaih maiv mengh, mv baac gorngv mengh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, se gorngv mbuo zunh doz, se gorngv mbuo njaaux Ging-Sou nyei waac, bun Singx Lingh tengx mbuo za'gengh haih gorngv duqv mengh. Gorngv daaih bun mbuo haih hiuv duqv dingc. Mbuo ganh yaac sienx duqv mengh, yaac gorngv duqv mengh, yaac gan duqv mengh, mbuo nyei maengc yaac cing yaac yangh duqv mengh. Naaiv se zien leiz. O hnamv nyei Ziouv Tin-Hungh, korv-lienh mbuo Iu-Mienh oc. Tengx yie ganh, tengx meih mbuo, meih mbuo yietc zungv Iu-Mienh, fai maiv gunv haaix fingx mienh, oix zuqc longc Ging-Sou tengx mienh. Aa^bo^lo nyei ziangh maengc, ninh maiv daan maaih hnyouv oix tengx mienh, ninh maiv daan longc Ging-Sou tengx mienh, mv baac mbuo mangc gaax, ninh goux longx, dorh longx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Se gorngv mbuo doqc Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang da'5 mingh taux da'6, mbuo ziouc buatc taux Aa^bo^lo dongh ninh yiem Ko^lin^to nyei ziangh hoc, ninh yiem E^fe^so jiu-baang mingh Aa^kaa^yaa Saengv, mingh taux Ko^lin^to. Ninh yiem Ko^lin^to wuov zanc, yiem 19 zaang, Gong-Zoh 19 zaang da'1 yiemc gorngv, Aa^bo^lo yiem Ko^lin^to Zingh wuov zanc, Baulo aengx mingh buangh ninh, bun cing gorngv, dongh Aa^bo^lo hiuv duqv Bri^si^laa caux Aa^ki^laa liuz, yiem E^fe^so duqv hoqc hiuv daaih. Liuz aengx ninh aengx nzuonx mingh yiem Ko^lin^to. Ninh yiem jienv Ko^lin^to zoux jienv fin-saeng njaaux Tin-Hungh nyei jiu-baang wuov zanc, Baulo mingh nziaauc mingh buangh ninh. Liuz yiem Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang da'5 mingh taux da'6, dongh Baulo fiev naaiv zeiv fienx taux Ko^lin^to nyei ziangh hoc, ninh duqv fiev hnangv naaiv. Liuz bun mbuo hiuv duqv taux Baulo, Aa^bo^lo zoux nyei gong se haaix nyungc gong, dongh ninh yiem Ko^lin^to nyei ziangh hoc. Yiem wuov norm ziangh hoc jiu-baang maaih fiuv-nzaeng, maaih bieqc hnyouv dorngc nyei jauv. Weic naaiv Baulo cingx daaih fiev naaiv zeiv Ging-Sou fienx. Yiem Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang da'5 yiemc gorngv, Aa^bo^lo zoux haaix nyungc mienv? Baulo zoux haaix nyungc mienv? Yie mbuo kungx zoux Tin-Hungh nyei bou, dorh meih mbuo sienx ziux Ziouv paaiv nyei gong. Ganh mienh maaih ganh mienh nyei buonc zoux. Yie zuangx nyim, Apollo fuqv wuom, mv baac Tin-Hungh ganh bun hlo daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zuangx nyim wuov dauh caux fuqv wuom wuov dauh se maiv longc jienv. Longc jienv nyei se Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh bun hlo daaih. Zuangx wuov dauh caux fuqv wuom wuov dauh, i dauh zungv fih hnangv nyei. Tin-Hungh oix ei ganh mienh zoux nyei gong bun zingh nyeic. Baulo duqv porv mengh bun jiu-baang yiem wuov norm ziangh hoc maaih fiuv-nzaeng maaih bun nqoi nyei jauv. Mv baac yiem naaiv mbuo mv gorngv taux ninh mbuo bun nqoi nyei haaix norm dorngx, weic zuqc mbuo mouz deic se oix bun mbuo hiuv gorngv Apollo nyei maengc se hnangv haaix, ninh yiem naaic. Ninh yiem naaic se ninh zoux hnangv jangx Baulo gorngv. Baulo gorngv ninh ganh zoux zuangx nyim nyei mienh. Liuz ninh gorngv taux Apollo se hnangv jangx fuqv wuom nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo gorngv nyungc zeiv beiv hnangv jangx mbuo zoux ndeic zoux liangx nyei mienh, hnangv zuangx nyim caux fuqv wuom nyei mienh. Se gorngv mbuo gorngv taux naaiv Ko^lin^to jiu-baang, Baulo se jiez gorn liepc daaih naaiv norm jiu-baang, dorh mienh sienx Yesu mingh liepc jiu-baang. Liuz maaih Brisila, Aakiwlaa tengx jienv. Liuz aeqv, Apollo liepc liuz, Baulo oix zuqc mingh zunh kuv fienx mingh ganh norm deic-bung, mingh ganh norm saengv, ganh norm ndau wuov mungv mingh aengx liepc ganh norm jiu-baang. Liuz Apollo nzuonx daaih, daaih taux naaiv. Liuz hnangv nor, dongh Baulo liepc daaih wuov, mv baac yiem wuov Apollo hnangv nor zoux fin-saeng fai fuqv wuom, eix leiz maaih haaix nyungc tengx sienx Yesu nyei mienh hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, se benx fin-saeng yiem wuov jiu-baang njaaux mienh, dorh mienh. Weic naaiv mbuo buatc taux Apollo nyei ziangh maengc, ninh zoux fin-saeng yiem Ko^lin^to jiu-baang. Ninh zoux fuqv wuom nyei mienh, bun cing hnangv nor, tengx yungz lingh wuonh nyei jauv. Ninh haih tengx mienh, njaaux mienh taux Ging-Sou nyei waac, zueih yietv zueih nyeic njaaux taux gorn-ndoqv, bun ninh mbuo hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mbuo sienx liuz qiemx zuqc mienh njaaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh maaih nyei zingh nyeic maiv fih hnangv. Dauh baav dorh mienh sienx mv baac maiv haih njaaux ninh mbuo haih hlo faaux. Mv baac dauh baav maaih zingh nyeic, maaih yietv maaih nyeic, yietc kang yietc njaaux, yietc kang gan jienv, bun ninh mbuo hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Weic naaiv Apollo nyei gong se yiem naaic Ko^lin zoux Tin-Hungh nyei bou dorh mienh, ziux ganh mienh. Ninh benx Tin-Hungh nyei bou. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh nyei ziangh maengc zuqc yiem E^fe^so nyei ziangh hoc, Brisila, Aakiwlaa ceix ninh faaux daaih. Ih zanc ninh zoux fin-saeng. Ih zanc ninh yiem Ko^lin^to liuz zoux fin-saeng njaaux mienh dorh mienh. Ninh zoux Tin-Hungh nyei bou. Ih zanc ninh zoux fuqv wuom nyei mienh, qiemx zuqc naaiv nyungc mienh yiem jiu-baang. Weic naaiv ninh cingx daaih suonc hnyouv, jorm hnyouv, tengx ceix mienh, weic zuqc ninh ganh nyei ziangh maengc ninh duqv ceix jiez daaih. Liuz ninh hiuv gorngv yiem jiu-baang sienx Yesu nyei mienh haih hlo faaux, haih benx sai-gorx, se oix zuqc ceix faaux, oix zuqc fuqv wuom. Mbuo jangx taux se gorngv mbuo zuangx ga'naaiv oc, mbuo zuangx yietc zungh mov mong ndiangx fai ni, fai zuangx yietc zungh ga'maeqc, dongh yiem huingx gu'nyuoz, fai mbuo zuangx lai, mbuo zuangx liuz maiv fuqv yaac aqc wuom, ninh haih hlo nyei fai? Hnamv daaih maiv haih hlo. Zuangx liuz oix zuqc fuqv wuom, liuz manc-manc goux jienv, dungx bun ga'naaiv nyanc, goux jienv fuqv jienv wuom bun ninh hlo faaux daaih haih longc duqv. Naaiv se Apollo nyei gong. Weic naaiv ninh maaih zingh nyeic. Mbuo buatc taux ninh nyei ziangh maengc, ninh benx yietc dauh dongh goux bun Ko^lin^to jiu-baang haih hiaangx, haih hlo faaux, haih zoux Ziouv nyei gong. Liuz yiem naaic Ko^lin^to cingx daaih maaih sienx Yesu nyei mienh dongh maaih zingh nyeic fai maaih ndo wuov haaix nor, Tin-Hungh bun nyei ndo wuov zingh nyeic ziex nyungc yiem naaic. Weic naaiv se oix zuqc hoqc hiuv hlo faaux. Maiv gunv maaih la'nyauv yiem jiu-baang, mv baac yiem naaic jiu-baang yaac buatc maaih hlo faaux, caux maaih dongh hnamv Tin-Hungh maaih zingh nyeic yiem naaic, ziex nyungc zingh nyeic dongh yiem naaic jiu-baang, dongh Apollo maaih buonc tengx fuqv wuom bun ninh mbuo hlo faaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh oc, ih hnoi mbuo hoqc taux Apollo nyei maengc. Ninh maaih hnyouv oix tengx mienh, weic zuqc ninh duqv tengx, duqv mienh tengx ninh daaih. Ninh longc Ging-Sou njaaux mienh, dorh mienh, porv mengh njaaux Ging-Sou, ei jienv Ging-Sou nyei waac, nuqv jienv gorngv mengh taux Yesu se dongh Giduc. Liuz ninh yaac longc hnyouv longc Ging-Sou goux longx jiu-baang, dorh jiu-baang hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, maaih buonc tengx jienv ceix mienh nyei ziangh maengc, maaih buonc tengx fuqv wuom, maaih buonc tengx mienh hlo faaux ceix mienh nyei lingh wuonh, ei jienv Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong. Meih ni, yie ni, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang qiemx zuqc Apollo. Mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang qiemx zuqc Baulo. Weic naaiv maiv gunv Apollo fai Baulo, jiu-baang qiemx zuqc. Ih hnoi se gorngv Tin-Hungh bun meih zoux Baulo, eix leiz zunh kuv fienx dorh mienh sienx liuz mingh liepc jiu-baang, meih gunv jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei zoux. Mv baac se gorngv Tin-Hungh bun dorh meih benx Apollo, dongh mingh taux tengx fuqv wuom, fai tengx dongh ninh mbuo liepc daaih nyei jiu-baang, liuz meih yungz ninh mbuo, tengx wuov deix sienx nyei mienh hlo faaux, zuov yietv zuov nyeic nyei njaaux Ging-Sou, bun ninh mbuo ceix ninh mbuo nyei ziangh maengc, meih gunv jorm hnyouv nyei ziepc zuoqv nyei zoux. Maiv gunv Baulo, Apollo se Tin-Hungh nyei bou, Tin-Hungh ganh korv-lienh oix ceix fuqv. Weic naaiv, tov Tin-Hungh tengx meih, tov Tin-Hungh tengx yie, bun mbuo ziepc zuoqv nyei hiuv duqv dingc Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei gong se hnangv haaix. Da'yietv longc jienv haic se bun mbuo oix zuqc maaih hnyouv oix tengx mienh, bun mbuo zuqc buatc longc jienv haic se Ging-Sou nyei waac. Mbuo maiv haih tengx mienh longc ganh nyungc za'eix cuotv liuz longc Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac haih ceix duqv mienh. Ging-Sou nyei waac haih donv mienh, haih dorh mienh yangh duqv horpc Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih tengx yie, tengx mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang, mbuo zungv sienx Ziouv nyei mienh, maiv gunv mbuo duqv zoux fin-saeng fai mv zoux fin-saeng, benx jiu-baang mienh muoz-doic fai ni, longc jienv haic se hnangv haaix nor bun Ging-Sou nyei waac ceix mbuo nyei maengc ndaangc. Longc Ging-Sou nyei waac haih ceix ganh dauh. Apollo a'hneiv longc Ging-Sou nyei waac ceix ninh, bun mienh maaih buonc ceix ninh liuz, ih zanc ninh aengx haih ceix mingh ceix ganh dauh. Ih zanc ninh aengx haih tengx jienv jiu-baang, aengx ceix ganh dauh, aengx fuqv wuom, aengx tengx ganh dauh hiuv duqv dingc taux Yesu se dongh Giduc. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih, bun meih hiuv duqv dingc meih nyei sienx fim yiem Tin-Hungh se hnangv haaix, bun meih hiuv duqv dingc Yesu se dongh Giduc yiem meih nyei maengc. Liuz bun meih hiuv duqv dingc Ging-Sou se maaih gorn-ndoqv, Ging-Sou se meih nyei gorn-ndoqv, Ging-Sou meih nyei lingh wuonh, bun meih duqv hiuv taux Njoux Ziouv Yesu se dongh Giduc. Longc Ging-Sou ceix meih ganh nyei maengc, aengx ceix ganh dauh nyei maengc. Longc Ging-Sou yungz ganh nyei lingh wuonh, aengx yungz ganh dauh. Gorngv meih yiem njiec jiu-baang, haaix norm jiu-baang, meih maaih buonc dorh mienh tengx mienh, bun meih longc Ging-Sou weic tengx ganh dauh nyei sienx fim. Se gorngv Tin-Hungh bun meih hnangv Apollo nor, fuqv wuom, bun meih jorm hnyouv nyei tengx jiu-baang, dengv jiu-baang, zuov yietv zuov nyeic nyei ceix ganh dauh nyei maengc. Se gorngv Tin-Hungh bun meih hnangv Apollo, mingh zunh kuv fienx dorh mienh sienx, mingh liepc jiu-baang, mingh zunh kuv fienx, jorm hnyouv nyei zoux, ziepc zuoqv nyei zoux, Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv. Weic naaiv ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang, bun mbuo ziepc zuoqv nyei fungx maengc bun Tin-Hungh, bun mbuo ziepc zuoqv nyei zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei yiem haaix, bun mbuo Iu-Mienh duqv ceix faaux, jiu-baang duqv hlo faaux, maaih Ziouv nyei gong-mienh, zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv lungh ndiev. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo yaac ceix fuqv mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang orqc. Liuz naaiv ih hnoi se gorngv maaih haaix nyungc dongh ndo wuov haih tengx duqv mbuo, tov dorh mingh longc. Haaix nyungc Ging-Sou nyei waac dongh Tin-Hungh caux meih gorngv waac, meih oix caux Tin-Hungh gorngv waac liuz oix zoux haaix nyungc, meih gunv daux gaux liuz dingc hnyouv caux Tin-Hungh, ei jienv muangx Ging-Sou nyei waac, ei jienv Singx Lingh dorh meih orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuoqc naaiv, mv baac mbuo aengx haih jiu tong gorngv waac aengx gauh muonc camv faaux yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac, tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo zungv lomh nzoih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, liuz bun mbuo yietc zungv yaac haih ceix ganh dauh nyei ziangh maengc. Mv zeiz mbuo ganh sienx Tin-Hungh ganh hnangv, mv baac mbuo aengx haih tengx duqv ganh dauh, aengx hnamv jienv oix ceix ganh dauh nyei maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem orqc, baengh orn. Tov Ziouv ceix fuqv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.